2021 hk'awꞈ, miˬ ha pa 23 nyi, shiˉ nyi, yawˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, hiˉ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ taweh ehˉ sheh leh awˬ, hiˉ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ taweh ehˉ sheh leh awˬ. Nawˬ te hpanˍ taˍ ve mvuhˇ naw ma ha pa leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ g'a dawˇ nyi tuˬ chaw yaˇ lehˬ a htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Yawˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ tuˬ chaw yaˇ lehˬ a htoꞈ ma hpehꞈ ve le. A shaꞈ teꞈ hpfuhˇ hk'awꞈ ve awˬ lawn, a shaꞈ teꞈ hpfuhˇ hk'awꞈ ve Raˍzaˍvaˍ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, Raˍzaˍvaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ ve awˬ lawn dawˇ nyi htaˇ, when hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la ve le. Awˬ lawn chi hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la taˉ ve le k'oˆ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ nyi ve ceˇ, hkuiˉ puiˍ taˍ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ scientist tehꞈ k'oˆ ve, te tawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, how, hk'aˬ hk'e taˍ te ve le, hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh dawˇ nyi ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, why, a htoꞈ ma pa taw le, a htoꞈ ma pa taw cawˬ la ve le, a htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh dawˇ nyi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve chaw le, the have leh, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ ve chaw, the have not. Hpu shi mawˇ jeˬ peh ve chaw, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ ve chaw, teˇ ceuˬ k'o paw sha ve chaw, haˍ g'awˇ ve chaw, paw sha ve haˍ g'awˇ ve k'oˆ laˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ, paw sha ve chaw k'o teˇ ceuˬ, haˍ g'awˇ ve chaw k'o teˇ ceuˬ, hk'e le hpehꞈ k'ai ve. Mawˇ jeˬ maˇ cawˬ ve haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, haˍ g'awˇ ve, a naˍ hpaˇ yaˇ maˇ ve, chi pa taw hk'aw chaw hk'awˇ k'oˆ ve chaw haˍ g'awˇ ve chaw tiˉ hk'awˇ ve, chaw tiˉ pehˍ paˍ k'oˆ ve kaꞈ haˍ g'awˇ ve chaw tiˉ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o haˉ chaw haˉ paˆ te ve, cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw le, yawˇ paw sha jaˇ ve pa taw haˉ chaw haˉ paˆ te ve, yawˇ cawˬ ve nyi hk'aˇ maˇ suh ve. K'o hpu leˬ guiˇ ve, hpu leˬ guiˇ ve, gambling te ve, peuˬ k'o lesbian k'oˆ ve, hawˉ hk'aˇ chaw hawˉ hk'aˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve te ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, leh hk'e lo tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ paw sha jaˇ-oˬ pa taw ngaˬ peu-eˬ k'o ngaˬ hk'a shuˍ shuˍ ve chaw k'awꞈ te teh haˉ k'oˆ leh, k'awꞈ te ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ la ve. Chi teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha laˇ k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ te k'ai ve awˬ teˇ ceuˬ, haˍ g'awˇ laˇ k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ te k'ai ve awˬ teˇ ceuˬ, chi hk'e hpehꞈ k'ai ve law. K'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ meh paw sha k'o teˇ ceuˬ te k'ai ve, haˍ g'awˇ k'o teˇ ceuˬ te k'ai ve oˇ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ meh chi hk'e hpehꞈ k'ai ve laˇ, chi hk'e te tuˬ hpehꞈ ve laˇ, chi hk'e te tuˬ hpanˍ ve laˇ k'oˆ ve chi dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Maˇ heˆ awˬ. Paw sha ve chaw kaꞈ, haˍ g'awˇ ve chaw kaꞈ, mawˇ jeˬ cawˬ ve chaw kaꞈ, maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ Chiˇ mvuh liꞈ hiˉ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ hiˉ sheh leh awˬ hk'aw, nawˬ te hpanˍ taˍ ve mvuhˇ naw ma ha pa leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ dawˇ nyi tuˬ chaw yaˇ lehˬ a htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Yawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ tuˬ chaw yaˇ lehˬ a htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ leh, bvuhꞈ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ leh teˇ maˬ chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ teˇ ka naˉ nyiˇ chi hkawꞈ nyiˇ chi suhˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ nyiˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw yaˇ chi yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ la ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te cawˬ la ve le. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nehˬ lehˬ nyi ma nehˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw te hpanˍ taˍ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ teˇ nyiˇ chi suhˍ awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ k'oˆ ve pa taw, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han pfuhˇ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ paw sha ve haˍ g'awˇ ve, mawˇ jeˬ cawˬ ve maˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Cawˬ ve leh maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han piˇ-a ve chaw, freedom of choice, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e leuˆ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ piˇ-a kaꞈ caˇ ve yoˬ. Iˉ vaꞈ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yawˇ leuˆ yuˬ-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, right tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ te tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. Chaw yaˇ lehˬ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'o hk'e le paw sha ve haˍ g'awˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ uiˍ ve, teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ nehˬ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˇ k'oˆ ve yaw ve te ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ te chehˇ ve hk'e yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ hpanˍ taˍ ve pa taw yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ htaˇ, awˬ to awˬ hoꞈ awˬ han te hpanˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ nyiˇ suhˍ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh awˬ hoꞈ awˬ han te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chaw yaˇ ve awˬ to chi lehˬ, mawˬ naˬ la ve yoˬ, naˬ puiˉ ve yoˬ, mawˬ puiˉ ve yoˬ, suh puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, ca ponˬ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ to htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ pa taw, awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ g'a ciˍ yaˍ, maˇ g'a fawˉ mehˍ. Awˬ to htaꞈ naˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve yoˬ. Asceticism tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ ve k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ hkiˇ kaꞈ maˇ shawˍ, a chu tuˬ kaꞈ maˇ te, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ, nyi ma co ha awˬ pon ceh k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ teˇ tuꞈ hkanˍ ve chaw awˬ liˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve, chi ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ maˇ heˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ teꞈ ve a shaꞈ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, materialism tehꞈ k'oˆ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ ca ve kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ ve co ha kaꞈ cawˬ, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve, ca taw co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve, awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve, awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ naˬ tuˬ luˬ tuˬ te k'o kaꞈ chi kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ awˬ to awˬ ha te hpanˍ laˇ ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ htaˇ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lehˬ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ, to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ taˍ ve, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ iˉ kaˆ htaꞈ tanˬ leh to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ G'uiˬsha te hpanˍ teh taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ chi ve aꞈ loˍ ve chaw yaˇ lehˬ, hk'aw lawˬ aꞈ loˍ ve chaw yaˇ lehˬ, iˉ kaˆ aꞈ loˍ ve chaw yaˇ lehˬ, to nuˇ to shaˆ aꞈ loˍ ve tehꞈ shiˍ pa taw G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve, maˇ g'a te luˬ, maˇ g'a te mehˍ. Chi ve htaꞈ te luˬ ve k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te luˬ chehˇ ve hk'e yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ hpui htaꞈ yawˇ te paˆ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve suhˆ tcuh hawˉ tcuh htaꞈ kaꞈ taˇ te mehˍ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ htaꞈ kaꞈ taˇ te luˬ. G'uiˬsha hpanˍ ve hk'aw lawˬ kaꞈ taˇ te paˆ. Leh G'uiˬsha hpanˍ ve to nuˇ to shaˆ htaꞈ kaꞈ hk'a mehˍ taˇ te. Chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chawˇ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve awˬ hpui hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hpfuhˇ teh tuˬ, ecology k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh shawˍ yehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chawˇ awˬ pon G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 8 maˬ awˬ tawehˉ 6 leh 8 awˬ hk'aw lo, nawˬ hk'a te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ nawˬ yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ nawˬ yawˇ htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. Yawˬ nuˇ leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, ngaˆ leh ngaˇ teˇ hpaˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw chehˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ nawˬ yawˇ htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. Hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ vuiˬ G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw te luˬ tcuh laˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ceˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chaw yaˇ vaˇ yaˇ maˇ maˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a biˇ G'uiˬsha te teh taˍ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui shuˍ tuˬ taˇ te. Suhˆ tsuhˇ teˇ tsuhˇ k'oˆ laˇ k'o, heh puiˉ hk'aw teˇ maˬ k'oˆ laˇ k'o, suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ mehˆ, suhˆ cehˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, uiˍ ve tiˉ cawˬ mehˆ, i ve cawˬ ve, awˬ cehˬ lonˉ tiˉ cawˬ ve mehˆ, awˬ te kaꞈ cawˬ ve, leh awˬ shiˍ tiˉ cawˬ mehˆ, miˬguiˬ hawˉ awˬ hpfuh kaꞈ cawˬ ve, awˬ geu kaꞈ cawˬ ve, hk'a cehˇ cawˬ ve, chi hk'a peu-eˬ chaw maˇ ca shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha te taˍ ve. Chaw yaˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, hpu ve naˆ ve, shi ve hk'aˬ hk'e ve maˇ k'oˆ leh maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve leh hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ lawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'a biˇ peun leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve lawˬ. Chi htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, mawˇ jeˬ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve, a shaꞈ zuhˬ ve ngeh ve chi ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hpfuhˇ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ hpfuhˇ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve pa taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui leuˆ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ hpfuhˇ hk'awꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Saint Augustine taw maˇ k'oˆ le, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ tuˬ, awˬ hpfuhˇ cawˬ tuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'aw te hpanˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ mawˬ laˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo mawˬ peuˬ shiˍ peuˬ ve yoˬ law k'oˆ lehˬ, nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ shiˍ g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, shiˍ ve maˇ shiˍ ve, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ k'oˆ, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ lo k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hpanˍ ceˬ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, ca taw ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui geh lo a shaꞈ teꞈ chawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh hk'a biˇ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve aꞈ kehˉ, miˬguiˬ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ htaˇ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ uˉ peunˍ ve haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'aw te hpanˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ htaˇ hehꞈ, a shaꞈ teꞈ ve lehˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ mawˬ hpehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ba tawˆ la tuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.